In custa die nòdida e mesta chi ammentat sa crutzifissione de Gesù Cristu, bos cherzo giùghere manu a manu in una riflessione subra su sonu, chi dae sempre in s'istòria 'e s'òmine est istadu 'aldianu de sa vida e de sa morte. Su sonu de sa 'oghe, de sa natura e de sa mùsica, chi est pro Deu su mesu pro comunicare cun su mundu e pro nois una manera pro esprimere sa lode, sa pregadoria e s'amore universale. In una de sas pregas fatas in Chenàbura Santa su cuntzitadinu 'elchiddesu Babbai Casu impiteit custas paràulas, Ma in custu silèntziu no intendides sos lamentos piedosos chi at in fatu a nois? Iscultade, deven èssere lamentos de fèmina a giudicare dae sa 'oghe, e non m'inganno, intendide. E sighiat, Est una mama chi pianghet su fizu sou assassinadu e cun cussa pena sua nos giamat pro nos fàghere 'ìere su dolore sou. Si bi pensades bene, su chi istasera bos giughides a domo, in coro 'ostru, a sa fine de custa sacra rapresentatzione, est sa cunfirma de sa fide e cun issa su chi s'oju at bidu e sas orijas an intesu. Su sonu mustrengu de su marteddu chi colpit sos giaos de sa rughe e su 'entu de su Golgota, cun sos urulos de beffe e de ira de sa zente indemoniada chi at chèlfidu a Gesù Cristu in sa rughe. Sas boghes sun unu retratu de s'òmine metzanu pro su cale Gesùs s'est mortu ischende de torrare a biu posca de tres dies. Chena sonu no b'at vida. S'universu paret chi siat nadu dae unu sonu poderosu chi at dadu vida a su mundu, a sas piantas, a sos animales e a sos òmines de onzi religione e latitùdine. Cun sos moltèplitzes limbazos chi rapresentan sa bellesa e sa richesa de s'umanidade chi est dada dae sas diferèntzias de onzunu. Gesù Cristu s'est fatu òmine in su Credo namus pro nois òmines e pro sa nostra salvesa est faladu dae su chelu. Pro s'òpera de s'Ispìritu Santu s'est incarnadu in su sinu de sa Vìrzine Maria e s'est fatu òmine. Si su Verbu s'est fatu carre pro èssere modellu nostru 'e santidade, su Verbu est puru su limbazu chi format sas paràulas de su Vanzelu e de s'Antigu Testamentu. Sunt paràulas de respetu e de paghe, de cumpassione e de fide chi su Messia, como crutzifissu, traduit in aramàicu galileu cun tèrmines ebràicos e gregos comente in sa traditzione de sa Palestina de tando, definende-si sa 'oghe de su pastore chi sas arveghes riconoschen e sighin. Sa 'oghe sua est sa paràula chi dat vida e chi cumprit sa voluntade de su Babbu sou. Torramus duncas a su tema 'e su sonu. Dae sos Vanzelos ischimus chi Gesùs cantaiat e connoschimus sas sete paràulas chi at pronuntziadu in sa rughe e chi incluit su perdonu e s'urlu de s'abbandonu. Duas sun sas chi mi tocan pius. Padre, Perdonalos ca no ischin su chi faghen. E poi, Deu meu, Deu meu, proite m'as abbandonadu? Sa prima est istada pronuntziada cun acumpanzamentos de cànticos atrotzes, risitos, iscacàglios, tzocos de manos e de ferru. Sa 'oghe de su Cristu moribundu si contraponet a s'òdiu de sos giudeos cando su Fizu 'e Deu dat s'àteru càvanu a s'iscuta de sa manu. Santu Mateu iscriiat, Gesùs neit a sos apòstolos suos, Azis intesu chi est istadu nadu oju pro oju e dente pro dente, ma eo bos naro de non bos opònnere a su malu, antzis, Si unu ti dat unu ciaffu a sa càvana dresta, tue dalli puru s'àtera. E cun custu bos invito a riflètere subra su mundu 'e oe, subra su chi semus e su chi podimus èssere si onzunu, fatende tesoro de s'esèmpiu 'e Gesùs, dat su càvanu pro unu ciaffu chena lu torrare. a borta sua. Cantas bias nos semus bidos in tortu e meda de custa nd'ischimus ma non l'atrogamus. Si onzunu 'e nois est pius umile e atentu a s'àteru, diamus àere pius pagos cunflitos e pius pagas gherras. Diamus abèrrere sas giannas a sos istranzos chi non sun nemigos ma 'ighinos e duncas parte de unu mundu tundu ue totu sas atziones fatas in su giannile de domo a domo torran in su 'onu e in su malu. Proite m'as abbandonadu? preguntat Gesùs a Babbu sou. Est sa timoria de s'abbandonu de sa vida, ma est puru cussa de sos discìpulos chi como si sentint solos. No creen chi su Fizu 'e Deu potat torrare a vida lestru pro sestare sa caminera noa 'e su cristianèsimu. Sa fide at sempre unu caminu chi no est mai giaru e pro cussu devimus crèere. Segnore, a ue andas? Comente podimus connòschere sa via? li preguntat Tommaso. E Gesùs li rispondet, Eo so sa via, sa veridade ei sa vida. Su Vanzelu 'e Santu Giuanne est pro me su pius sonoru. Legendelu mi giughet in segus a su film La passione di Cristo de Mel Gibson. Giradu in sas pedras de sa Gravina 'e Matera, impitat su latinu de sos romanos e àteras limbas antigas pro rapresentare sa crudeltade de s'òmine e sa fortza e s'isùnfiu de su Cristu crucifissu. Gesùs esset dae s'incuntru cun Pilato cun sa corona de sos bruncos de ispina in conca e cun unu manteddu de pùrpura. Su procuradore de sa Giurea neit, Ecco s'òmine. Comente lu 'idein, sos satzerdotes e-i sos soldados rispondein, Crucifìzilu, pònelu in sa rughe. Pilato neit a sos giudeos, Ecco su re 'ostru. Ma issos, No amus àteru re che Cèsare. E lu giutein in versu su Golgota mentres Pilatu cumponzeit s'iscrita Su re de sos giudeos pro l'atacare in conca a sa rughe. Sos soldados s'ispaltein sa 'estimenta e gasi si cumpreit s'iscritura chi naraiat Si sun divisos sa 'este e-i sa tùnica l'an lassada a sa sorte. E torrat su tema de su sonu, ancora. Giaru e forte est cussu de sa presèntzia de sa mama Maria de Cleopa e de sa sorre Maria de Magdala. Babbai Casu impitat paràulas chi pinghen s'istràtziu de sas duas fèminas. No ischides chi cussos colpos de malteddu a sa rughe sunu a su coro de una mama? Oh, ite sonu tristu ch'an custos colpos! Gesùs, 'idende sa mama, cunsigneit s'istòria de su cristianèsimu in manos de su discèpulu Giuanne, nende a sa mama, Custu est fizu tou. E poi a isse, Custa est mama tua. E poi ancora una 'olta, comente s'iscritura neit, Apo sidis. E posca de l'àere postu a cutzu a sa 'uca una ispugna cun aghedu, isaleneit cun a fiancu sos duos ladrones, Disma e Gestas. Sa crutzefissione e s'iscravamentu de Gesù Cristu s'assimizat a una rapresentatzione teatrale. Custa netzèssitat su coinvolgimentu de totu sos sensos e in particulare de sos ojos e de sas orijas oltre a su coro. Mi pregunto, duncas, e pregunto a bois totu, cale fit su sonu de sa Palestina in su tempus de Gesùs? Immagino chi fit unu sonu 'e terra e de campagna, de piseddinas gioghende e cantende in domo o in sa carrera, rumores de ainos chi passaian in sas biddas e sonos de tribagliu tra pedras de mulinu pro maghinare su trigu e s'ozu, zappas e arados de linna, abba, 'entu e silentziu. Sa furia de su riu Giordanu e sas undas de su mare de Tiberiade, ma puru su silentziu de su desertu. Sas pregadorias de sa Torah ebràica in sa sinagoga e sas trumbas e sos cantos de su Tèmpiu de Zerusalemme. E bos pregunto, si immazinades oe su sonu de Gaza, ue no b'at restadu pius nudda, ma ue sa vida proat a torrare a nou gràtzias a s'isperàntzia e a sa fide. Ite podimus aprèndere dae su chi est sutzessu como e ispecialmente dae su chi est istadu tando in su Golgota? Chi si siat cristianos, musulmanos o àteos, Gesù Cristu nos at insizadu su caminu de su respetu e de s'ascultu de s'àteru, sa retitùdine e su bisonzu de dare sa manu. manu a chie at bisonzu, a chie est malàidu e a chie cunsideramus diversu ca non tenet sos chi amus nois o ca at un'àteru colore de sa pedde. Cheret chi nos preguntemus cale est su sonu de su coro chi est in sa càscia de su colpu pro iscobèrrere non solu chi est su matessi in totu sos òmines de su mundu, ma chi batit puru cun su matessi ritmu e sentimentu. Cussu chi nos acumpanzat in sa vida e chi nos lassat solu cando lu sèberat Deu e non sas armas de distrutzione e de morte. In sa càmera anecoica de Minneapolis no esistit nisciunu rumore, nisciuna rifratzione, eco o sonu chi benit dae fora, silèntziu totale. Chie b'intrat paret chi non resistat pius de barantachimbe minutos ca si sentit male. Fàtzile cumprèndere su proite. Immazinade una vida e unu mundu chena murmutu. Sa vida est su sonu e sa morte est silèntziu, vastidade e umbra. Custu podet diventare mùsica dultze ed emotzionante capassa de acumpanzare sos momentos pius bellos de sa vida. A boltas est una mùsica 'e cantare cun sos àteros e nos faghet sentire parte de una comunidade. Su mustrencu sonu de sa gherra Antìtzipat su silèntziu chi no est calma ma distrutzione e morte. Poi no b'at pius nudda. Fenamenta cando un'òmine mandadu dae Deu nos s'est fatu de sa carre nostra pro nos nàrrere chi sa morte no est silèntziu ma chi b'at un'àtera vida. Su prègiu de su messàgiu de Gesùs est istadu pagadu dae su sonu 'e su malteddu chi at bogadu sos giaos dae sas manos de Cristu, tzertos chi sa domìniga at a torrare redentu in vida. Ca si amus fide, s'isperàntzia est s'ùrtima a mòrrere. Istasera, in custa cheja pretziosa e sacra, amus a cantare, sonare e iscultare sos sonos de s'iscravamentu, sonos mustrencos chi oe sun una sinfonia pro sa mente e pro su coro. Abberimus sos nostros e faghimulu totu s'annu e tota sa vida nostra, fenamenta a cando nos est dadu dae Deu de èssere in custu mundu. Como est bènnidu su momentu de dare una sepultura a su Segnore in su logu preparadu pro isse. Suta sa rughe bi sun Zuseppe de Arimatea e Nicodemo, duos de sos discìpulos chi l'ant sighidu in sa missione sua e chi ant crètidu in su chi s'òmine chi est como crutzifissu in cussa rughe at preigadu in vida. Umpare àteros ant preparadu su sepulcru in ue lu ricoverare. Zuseppe e Nicodemo, andade a fiancos de sa rughe e poi ponide-bos in cara de sa mama. Preguntade a issa su permissu pro nde lu falare dae sa rughe. Ischides chi azis su privilègiu de istrìnghere in sos bratzos su corpus de su Segnore chi est carre de sa Mama Maria in piantu e de totu sos òmines pecadores. Como torrade verso sa rughe e preparade s'iscala pro nde falare su Cristu dae su patìbulu. Controllade chi totu siat in bona positzione pro l'abratzare e ritzèvere cun amore. Como leadendeli sa corona 'e s'ispina dae sa conca, cussa chi l'ant postu sos romanos pro lu beffare e pro si nde rìere. Mustradela a totu sos fideles chi sun in custa cheja pro chi la potan abbaidare e venerare. Basadela. Dadela como a sos discìpulos chi sun a sos pes de sa rughe. Dadela como a sa Madonna e ponidebila in conca comente una corona pretziosa. Zuseppe de Arimatea, bogande como su jau de sa manu dresta, cussa manu cun sa cale at tocadu e beneitu malaidos e lebrosos, piseddos, pecadores e mortos, cussa manu chi at isciucadu sos pes a sos discipulos e tocadu e moltiplicadu pane e pisches. Mustra su jau a chie custa sera est inoghe pro te. Como 'asalu e faghelu 'asare puru a Nicodemo. E dallu como a sos discìpulos chi sunt in bàsciu. Basàdelu bois puru. Dallu como a sas fèminas chi l'an a pòrrere in pes de sa mama. Como tue, Nicodemo, Bogande su giau dae sa manu manca. Sa manu cun sa cale at tocadu su dolore e sa frazilidade umana mudende·la in sanamentu miraculosu in vida e in dignidade pro fèminas e òmines. Bàsalu e faghe·lu 'ìdere a Giuseppe de Arimatea. Dallu como a sos discìpulos chi sun in bàsciu. Basàdelu bois puru. Dallu como a sas fèminas chi l'an a pòrrere in pes de sa mama. In su mentres chi Niconemo muntenet su pannu in tundu a su corpus de Gesùs, tue, Zuseppe de Arimatea, fala dae s'iscala. Ponet in pes de su crutzifissu e bogande su giau fichidu in sos pes santos. Comente aiat iscritu Isaia in su lìberu sou, Cantu sun bellos sos pes de chie 'atit bonas novas. Mustra su giau a totu. Como 'àsalu. E dallu como a sas fèminas chi l'an a pònnere in pes de sa mama. Zuseppe de Arimatea como agiuat sos discìpulos a nde falare su corpus dae sa rughe. Mustradela a totu. Como acurtziade·bos a sa mama e mustradeli su corpus de su fizu mortu. Unu fizu chena vida cun su costazu abertu, cun sas manos e sos pes pertuntados dae sos giaos e-i sa cara isfata e piena de sàmbene. Ite at fatu cust'òmine pro lu rèndere a sa mama cun cussu corpus manturiadu? Como totu est cumpridu a beru, ca Deu l'at chèrfidu. S'amore de una mama est como innanti a su fizu mortu e chena alenu, cun sa conca falada e sos ojos serrados dae su dolore. Unu piantu chi at a durare tres dies, fenamente a cando, su manzanu 'e sa domìniga, Gesùs no at a resuscitare dae s'umbra pro ispàrghere sa lughe in su mundu. Pensamus como a sas mamas chi an fizos mortos in bratzu, ochidos dae sas maladias e dae s'òdiu e dae su machine de sos òmines. Mamas chi aian chèrfidu èssere a su postu insoro pro dare alenu a sos chi an muntesu in sas intragnas pro noe meses e chi an addescadu cun su late de su sinu. Pensade a un'alveghe e a un'anzone mandigadu dae su matzone, a un'ebba chi li morit su caddittu, a una lionessa a sa cale li catzan su fizu, a un'aca isterrumada chi chircat agiudu cun sos ojos. B'at sempre una paràula pro identificare chie at pèrdidu unu maridu o una muzere. Sa fèmina est fiuda, s'òmine est batiu, ma no b'at una paràula pro chie at pèrdidu unu fizu o una fiza, ca su dolore est tropu mannu pro èssere cuntènnidu in una paràula. S'istratzu 'e sa morte est su turmentu de sa natura, tantu ch'at a Gesùs e a Santu Frantziscu chi nd'ant fatu su pretziosu insegnamentu de una ecologia ispirituale, cumposta de fratellantza e amistade de òmines, animales e piantas. Como acumpanzade su corpus de Gesù Cristu pro lu collocare in su letu prima de lu giùghere a su sepulcru. Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne. O Babbu soberanu in sos chelos istades e semper nos mirades chin amore. O supremu Segnore, su nome 'ostru santu, siat esaltadu tantu in chelu e in terra. Semus semper in gherra, benzat su regnu vostru, est puru regnu nostru, 'e santidade. Sa 'ostra voluntade faghimus dozilmente. O supremu Segnore, su nome 'ostru santu, siat esaltadu tantu in chelu e in terra. Semus semper in gherra, benzat su regnu 'ostru, est puru regnu nostru, 'e santidade. Santa Maria, Mama 'e Deus, prega pro noiateros peccadores, como e in s'ora de sa morte nostra. E amen Gesùs. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne. O Babbu soberanu in sos chelos istades e semper nos mirades chin amore. O supremu Segnore, su nome 'ostru santu, siat esaltadu tantu in chelu e in terra. Semus semper in gherra, benzat su regnu 'ostru, est puru regnu nostru, 'e santidade. Sa 'ostra voluntade faghimus dozilmente, in sa terra comente fatta in chelu. Como intantu semus Salvaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Santa Madre de voi Padre, che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo. Perché con la tua santa croce hai redento il mondo. O Babbu soberano. O Babbu soberanu in sos chelos istades e semper nos mirades chin amore. Nois Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Abbiamo concluso questa che si chiama azione di pietà popolare, s'iscravamentu. Un grande padre della Chiesa, Sant'Ireneo di Lione, vescovo, seppure fosse di origine e di cultura greca, riassunse con questa frase il mistero della salvazione dell'uomo, dicendo: la gloria di Dio è l'uomo vivente, ma la vita dell'uomo è la visione di Dio. E il Figlio ha glorificato il Padre, e il Padre lo ha glorificato perché ha compiuto in pienezza il mandato, il mandato di amare ogni uomo. Sorpassano la nostra intelligenza e la grazia si è espressa nella lingua materna, è la lingua dell'affetto, è la lingua che risveglia la nostra intelligenza, risveglia il nostro essere e ci pone davanti agli altri con la capacità di poter essere ciascuno di noi un dono per gli altri. Io sono grato e sorpreso ad un tempo di questo grande e bel dono, che lo reputo un dono profondo del Signore. Si tratta di osare. Qualche anno fa, sulle pareti dell'Università di Parigi c'era scritta questa frase: siate realisti, cercate l'impossibile. E allora il vero realismo ci dice che siamo aperti all'infinito, che tutti siamo dei pellegrini dell'assoluto, che tutti siamo alla ricerca della pienezza. Ma questa verità, questa bellezza non appartiene ad una persona, appartiene alla famiglia umana, alla comunità degli uomini. Ecco perché la gloria di Dio è l'uomo vivente. E gioiamo con coloro che mettono il loro talento, il loro carisma a servizio degli uomini, perché così tutti possiamo crescere, così tutti possiamo risorgere. E allora il Figlio di Dio che si è abbassato al di sotto della nostra condizione umana, si è abbassato per elevarci, per innalzarci, per dire che è nell'uomo che si rende compiuto il progetto di Dio. Altrimenti il Padre non avrebbe mandato il Figlio sulla terra, non avrebbe osato il rifiuto, il disprezzo, l'umiliazione da parte degli uomini. Tutto possiamo dire, ma non possiamo dire che Gesù non fosse consapevole di come sarebbe andata a finire la propria vita. E ieri abbiamo sentito nel Vangelo della lavanda dei piedi, li amò sino alla fine, senza condizioni e senza condizionamenti. Questa è la pienezza della vita che ciascuno può sperimentare partendo dalla relazione iniziale familiare e quello è il luogo della verità di ciascuno di noi. Che la benedizione di Dio possa discendere sulle nostre persone, sulle nostre famiglie e sulle nostre comunità, per essere artefici di una storia nuova, di una storia di pace. E allora comprendiamo perché il Verbo si è fatto carne, è diventato uno di noi, è diventato come noi, perché ciascuno di noi possa dare carne all'amore. E tutti voi che avete partecipato a questa pietà di azione popolare, discenda la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore.